Welcome, friends! Let's celebrate the day! Et ce soir, Remy, le plus grand cuisinier de la capitale, s'apprête à vous concocter une petite merveille. Tout le monde peut cuisiner, mais personne ne cuisine comme Remy. What's really funny, the guys thought they were using Spanish phrases and like everything, but they like could just use them and do them in Spanglish. It's really funny. It'd be like, ¿Dónde está? Permanezcan sentados durante la aventura y mantengan manos, brazos, pies y piernas dentro del vehículo en todo momento. Y vigilen a sus pequeños. ¿Cómo están, amigos? Soy Django, sí, el papá de Remy. Para su seguridad, permanezcan sentados durante la aventura y mantengan manos, brazos, pies y piernas dentro del vehículo en todo momento. Y vigilen a sus pequeños. I'm so excited. Oh, we gotta pull the lap right now. That's not uncomfortable. No, not too. This is really cute. Right? I like the whole rooftop allure. Voilà, venez, suivez-moi, je vous prie. Chef Remy is waiting for you. This way. Oh, here they are, Remy. Les invités pour le dîner. Hein? Pour le repas idéal. Encore 20? Non. A simple omelet? Too simple. Voilà. Mais oui, that's it! Attention!
Pas pour vous. Hey guys, the food is for them, not you. Echo est en salle. Écoutez, what are you doing? Que manigancez-vous? Dépêchez-vous! Par ici! Go! Go! Une bleue et une saignante. Oui, petit chef. Il va aussi me falloir rapidement 4 ratatouilles pour la carte. Oui, ma chérie. Hey, thanks for coming, everyone. Vous serez toujours les bienvenus chez Remy. À bientôt et bon appétit. Emile. Oh. Au revoir. Always well recommend reasonable That was awesome. Be sure to grab all your stuff and watch your step as you exit. Goodbye. Oh, Blasha, thanks for coming. Much love to our friends. Be the good in the world. Spread the love and go out on an adventure. Please like, comment, and subscribe.